Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ аьлла, салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой, вайнах. Вай тахана 6 сентябрь даздеш, вай 34 шо кхочуш йозуш йоцучу пачхьалкхий, нохчийн, Ичкери пачхьалкхий дӀакхайкхина де даздеш гулделла ду меттехь, оцу веза-сийлахь волуш Дала ша вай хӀокху некъа тӀехь мел кхайкхина, кхелхина болуш болу вай йижарий, вежарий, Джохарна тӀера таханлерчу дийнахь бовларца вай кхелхина болуш болу йижарий, вежарий Дала декъал бойла, оцу хӀокху дезачу денца оха даггара декъал доккху шу. ХӀара вай тахана, хӀара санна долуш долу денош, национальный и праздникаш вай, уьш вай 6 август хуьлийла иза, 6 сентябрь хуьлийла иза, вай лера а деза, иштта тӀаьхьа догӀуш долу чкъурана дӀагайта а деза. Басханца ма-аллара, хӀокху денахь вай дан аьтто берг таро ерг вовшахдетталаш, вай диц ца долийча, дагадаийта, дӀакхелхинарш дагабахкийта, вай арабаьккхина некъ хӀума биц ца балийта дохк ду-кх вай хуьлучу агӀор. АллахӀ ша дӀакхелхинчарна Дала гечдойла, церан гӀазот къобал дойла. Вайна тӀаьхьа тӀекхуьучу молодёжна вайна хӀара де юха карла а доккхуш, диц ца далийта хьовсур ду-кх вай, вай аьтто болччул. Дала сихонца вай цӀа дерзадойла-кх вай. Вай мохк паргӀат а баьлла, вай дагӀа а дахка маьрша а долуш, дуьнено вай хилар тӀе а лаьцна. Вай цхьаьнакхетар коьрта Ӏалашо, вай белларш дага а лоцуш, царна тӀера сагӀа а доккхуш, доӀанаш а деш, иштта вай кегийрхошна диканиг дӀакховдо ю-кх вай Ӏалашо. Дала мукъ лахь.